Cuando mi cabeza hace ruido, no me quedo pensándolo durante horas. Me vengo aquí al gimnasio. Aquí no solo muevo el cuerpo, aquí ordeno la mente. A veces la cabeza me cuenta que algo va mal, que estoy cargada, que la situación pesa. Y justo aquí recuerdo algo importante. Mi cuerpo puede más que ese ruido. Cada repetición es una decisión. Cada gota de sudor es claridad. Esto es mi medicina para el resto del día, para convivir, para responder sin explotar, para no abandonarme. No todo lo que pienso es verdad, pero lo que hago aquí me sostiene. Cuéntame en comentarios, ¿cuál es tu herramienta cuando la mente no para? Soy Simone. He aprendido a sostenerme incluso en días revueltos. Confía en ti.